Hello, this is Ansh Kumar Jaiswal. I am from Bihar, India, and I am a student of Samarkand Filmmaking. Here I came via MB House, and here in hostel number 5, all our Indian students from MB House live and stay. Let's go inside. You can see here our hostel timings are posted, which are from 6 a.m. to 9:30 p.m. Here you can see the symbols of our MB House and of our college, and also of Indian Student Society. This is the office of our hostel number 5. Here only authorized personnel are allowed. Facility, there are servers which all the authentication details are stored. As you can see, these sofas are placed as a lounge area for meet and greet of unauthorized personnel. Hello, please give your introduction. My name is Prince Raj. I'm from Sitamarhi, Bihar, India, and I'm studying in Samarkand Medical University first year. My name is Bhushan Parishnas. What machine is this? Basically it's a face recognition machine. So whenever you enter through this door, so you have to recognize it. The best thing about this is collect all the data. Whenever students come inside, it collects all the data. जो भी बच्चे आते हैं, फेस रिकॉग्निशन होता है और सारा डेटा अंदर स्टोर होता है. तो आपका जब भी आएंगे ना वो सारा फेस रिकॉग्निशन चेक करते हैं. सो कोई भी अनऑथराइज्ड पर्सन यहाँ से घुस नहीं सकता. पहले तो घुस नहीं सकता है बिकॉज इट्स वेरी सिक्योर. You can see cameras there. They are basically 4 to 5 cameras in each floor. So it's well secured and well secure. Now we are going to ask the mess. Let's go. तो ये हमारा मेस है. ये हमारी मेस टाइमिंग लिखी है. इसमें हमें ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर इस टाइमिंग के हिसाब से हमेशा मिलता है. चलिए अंदर चलते हैं. तो ये पूरा सिटिंग एरिया है मेस का. आप यहाँ से बहुत लंबा बड़ा एरिया है. सारे बच्चे साथ में एकोमोडेट हो सकते हैं. तो आप देख सकते हैं ये हमारा मेस है. ये सारे चेयर्स और टेबल्स लगे हुए हैं. प्रॉपर हाइजीन यहाँ पे हमें मेंटेन होता है. मामा डेली साफ करती हैं इसे. और पूरा सारे बच्चे साथ में एकोमोडेट हो सकते हैं इसमें. आप देख सकते हैं बहुत बड़ा है. और यहाँ पे सारे कैमरा लगे हुए हैं. यहाँ पे इन कैमरास की भी चेकिंग होती है. और ये हमारा वाटर डिस्पेंसर. इसमें गर्म ठंडा पानी जब चाहिए जैसा चाहिए वैसा मिलता है. तो चलिए किचन की ओर चलते हैं. यहाँ पे हमारे शेफ और सारे किचन स्टाफ खाना बनाते हैं. यहाँ पे जैसा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सिर्फ ऑथराइज पर्सनल ही जा सकते हैं. यहाँ पे स्टूडेंट्स की एंट्री नहीं है. चलिए. हेलो सर, आप अपने बारे में कुछ बताइए. हेलो जी, हेलो, कैसे हैं आप? ठीक हूँ सर. मेरा नाम रोबिन है जी. और मैं चंडीगढ़ से बिलोंग करता हूँ. और यहाँ मुझे समरकंद में एमबी हाउस के साथ काम करते 1.5 साल हो चुका है. अच्छा, आप ये बताइए आप खाने में कैसे देते हैं, क्या मेन्यू रहता है, कैसा बैलेंस डाइट आप मेंटेन करते हैं? मेन्यू में हम बच्चों को बैलेंस डाइट देते हैं. ब्रेकफास्ट में हम पराठे रखे हुए हैं. पराठे में गोभी पराठा, आलू पराठा, मिक्स पराठा, पनीर पराठा, सभी तरह के पराठे दिए जाते हैं. और लंच और डिनर में बैलेंस डाइट दिया जाता है जिसमें वीकली 3 डेज नॉन वेज आइटम रहता है. उसके बाद मिक्स वेज रहता है, पनीर रहता है, एग करी रहता है, सांभर रहता है. बैलेंस डाइट देते हैं ताकि बच्चों को शारीरिक कोई प्रॉब्लम ना हो. तो नॉन वेज वाले दिन भी वेज बच्चों के लिए अलग खाना होता होगा? जी बिल्कुल. नॉन वेज के लिए अलग होता है, वेजिटेरियन के लिए अलग होता है. तो आपके साथ कौन कौन काम करते हैं? मेरे साथ यहाँ लोकल हेल्पर्स है और एक हमारे इंडिया के उत्तराखंड के शेफ है. उनका नाम हरीश है जो कि बहुत ही अच्छा खाना बनाते हैं. बताइए आप अपने बारे में कुछ. हाँ सर, मैं उत्तराखंड से हूँ. मेरा नाम हरीश है और मुझे लगभग 7-8 साल मतलब इस लाइन पे हो चुके हैं. और मैं और मेरे शेफ़, हेड शेफ़, हम दोनों यहाँ पे खाना बनाते हैं और बच्चों के लिए अच्छा डाइट देते हैं. सुबह शाम हर चीज़ हमारी उनके लिए मतलब
रेगुलर ये है कि हमने कुछ ना कुछ उनको देना है। थैंक यू सर। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा आटा गूंदा जा रहा है। ये आटे गूंदने वाली मशीन है। यहाँ पे इससे आटे के पेड़े बनते हैं और फाइनली वो आटा का रोटी बन जाता है इस मशीन में। तो अभी हम हॉस्टल नंबर 5 के मेस में हैं। अभी आफ्टरनून का समय है तो सारे बच्चे लंच खा रहे हैं। चलिए एक से बात करते हैं। इंट्रोड्यूस करिए। माई सेल्फ लव शर्मा, मैं हिमाचल से हूँ। मैं फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हूँ। तो खाना कैसा मिलता है आपको? खाना यहाँ पे बहुत टेस्टी है। मेस में मतलब हमारे न्यूट्रिएंट्स का काफ़ी हद से ध्यान रखा जाता है। मतलब हफ्ते में 2 बार नॉनवेज दिया जाता है और 2 बार पनीर मिलता है साथ में। और जो वेजिटेरियंस है मेरी तरह, उनके लिए जब नॉनवेज बनता है तो साथ में पनीर या कोफ्ते बनते हैं। इसकी वजह से हमें होम सिकनेस फील नहीं होती है यहाँ पे। और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे हमें टेस्ट भी अच्छा मिलता है और साथ में उसके हमें क्वालिटी ऑफ फूड भी मिलती है, जिसकी वजह से हम फिट भी रहते हैं और हमें अपने घर की याद भी नहीं आती। तो तीनों खाने में आपको इंडिया वाला स्वाद आता है ना? हाँ, बेसिकली आई लव द ब्रेकफास्ट, जो कि आलू के पराठे होते हैं यहाँ पे, मेरे फेवरेट हैं वो। और बाकी लंच भी बहुत अच्छा होता है और डिनर भी काफ़ी अच्छा होता है। So let's talk to another student. Please introduce yourself. And I'm from Uttar Pradesh, and I'm studying my first semester of Samarkand State Medical University from the MD House Hostel. Okay, so I can see you are eating lunch. So what is in the lunch? So in lunch we have today chapatis, rice, and this is legume dal with rajma, and it's quite good, I guess. Okay. Yes. So can you define what can you get in a typical lunch, dinner, and breakfast? We are getting everything in the lunch. What is necessary for nutrients? We're getting rice every day. We're getting dals and rotis with protein, and we're getting tasty vegetables. So it's like we are getting everything Indian here, and there is no homesickness type things, and we are enjoying the food here. It's good. And since our chef is also Indian and all the spices are exported from India, so how's the taste of the food? Can you feel that Indian vibe? Exactly. Chefs are Indian, so yeah, and Indian spices are there, so everything is like very good. So it's like I'm living in my home. It's not like I'm living in another country. So it's very good. Yeah. So what's your overall experience? Overall experience, it's very good. Like taste is good. It's eatable. It's better than many other hostels, and yeah, it's very good vibe and it's nutritious also, so it's good. It's very good. And I never expected that MD House in Uzbek country like Uzbekistan we can get this good Indian food, so that's we are getting from MD House Hostel, so it's very good. All thanks to MD House. Thank you. నా పేరు నిడిగంటి ఫణిశేఖర్. నేను హైదరాబాద్ తెలంగాణ నుంచి వచ్చినాను. ఇప్పుడు నేను ఇక్కడ సమర్కండ్ స్టేట్ మెడికల్ యూనివర్సిటీలో ఫస్ట్ ఇయర్ స్టూడెంట్, ఫస్ట్ సెమ్ చదువుతున్నాను. నాకు ఈ కాలేజ్ చాలా బాగా అనిపించింది. ఇది ఉజ్బెకిస్తాన్లో టాప్ ర్యాంక్డ్ గవర్నమెంట్ యూనివర్సిటీ, టాప్ లిస్టెడ్ యూనివర్సిటీ. సో ఫ్యాకల్టీ ఇక్కడ ఇండియన్ ఫ్యాకల్టీస్ ఉన్నారు, మనకి చాలా విధానంగా హెల్ప్ అవుతుంది. ప్లస్ ఏదైనా రివిజన్ కాకపోతే ఇన్ఫ్రాస్ట్రక్చర్ చాలా బాగుంది. ఇది ఒక గవర్నమెంట్ మెడికల్ కాలేజ్. సో నాకు సమర్కండ్ చాలా బాగా నచ్చింది. ఇప్పుడు ఇక్కడ క్లాసెస్ అంతా నీట్గా క్లీన్గా ఉంటుంది. ప్లస్ అనాటమీలో 3D టేబుల్స్ కూడా వేస్తారు. ఇక్కడ గర్ల్స్ అండ్ బాయ్స్ హాస్టల్ ఇక్కడ బాయ్స్ అండ్ గర్ల్స్ హాస్టల్ ఉంది. గర్ల్స్ హాస్టల్ వాకబుల్ డిస్టెన్స్లో ఉంది. ఇంకా బాయ్స్ హాస్టల్ దాబేస్కి దగ్గర వాకబుల్ డిస్టెన్స్లో ఉంది. ఇక్కడ దాబేస్కి ఇది మెయిన్ సెంటర్, ఇంకా ట్రాన్స్పోర్ట్కి. ఇప్పుడు నా హాస్టల్ వచ్చేసి హాస్టల్ నెంబర్ 5, అది ఎండి హౌస్ వాళ్ళది. ఇప్పుడు నా హాస్టల్ గురించి చెప్పాలంటే నా హాస్టల్లో మెస్ ఉంది. నా హాస్టల్ గురించి చెప్పాలంటే నా హాస్టల్ చాలా క్లీన్ అండ్ హైజీనిక్ ఉంది. ఇప్పుడు ఇక్కడ సెక్యూరిటీ గురించి చెప్పాలంటే ఇక్కడ బయోమెట్రిక్స్ ఉంది. అది ప్రతిసారి మనం వెళ్ళడం రావడం రికార్డ్ చేస్తుంది. ప్లస్ ఇక్కడ
సెక్యూరిటీ గార్డ్స్ కూడా ఉంటున్నారు 24 అవర్స్. ఇప్పుడు మనకి ఫెసిలిటీస్ వచ్చేసి ఇక్కడ లాండ్రీ ఫెసిలిటీస్ ఉంది. వింటర్ టైంలో 12 to 5 ఉంటుంది. హీటర్స్ 24/7 వర్కింగ్లో ఉంటుంది. ఇంకా షవర్ హాట్ వాటర్ దొరుకుతుంది. ఇప్పుడు మెస్ మా హాస్టల్లో మెస్ వచ్చేసి నీట్ అండ్ హైజీనిక్ ఉంటుంది. స్పేసియస్ కూడా ఉంటుంది. ప్లస్ ఫుడ్ సర్వ్ చేస్తారు. కావాలంటే మనం కూడా ఫుడ్ తీసుకోవచ్చు, మనం సర్వ్ చేసుకోవచ్చు. ఇక్కడ మాకు ప్రాపర్ బ్యాలెన్స్ డైట్ దొరుకుతుంది. వీక్లీలో 2 times, ఒకసారి చికెన్, ఒకసారి ఎగ్, ఒకసారి పన్నీర్, ఒకసారి కోఫ్తా, మష్రూమ్ కూడా దొరుకుతుంది. ప్లస్ ఇక్కడ మన చెఫ్ కూడా ఇండియన్ నుంచే ఉన్నారు. సో ఇక్కడ మసాలా కూడా ఇండియన్ మసాలానే యూజ్ చేస్తారు. ఫుడ్ చాలా బాగుంటుంది. ప్లస్ హైజీనిక్ కూడా ఉంటుంది. ఇక్కడ రూమ్స్లో 2 types ఉంటుంది. 4 bedded రూమ్, 2 bedded రూమ్. అది మన ఇష్టం. మనం 4 తీసుకోవాలంటే 4 తీసుకోవచ్చు, లేకపోతే 2, అది మన మీద డిపెండ్ అయి ఉంటుంది. ఇక్కడ కల్చర్ చాలా బాగుంది. ఇక్కడ ప్రజలు కూడా మనతో ఇంటరాక్టివ్ అవుతారు. ప్లస్ ఇక్కడ బాలీవుడ్ కూడా వింటారు. బాలీవుడ్ సాంగ్స్, ఇంకా షారుఖ్ ఖాన్ ఇట్లాంటివి. ఇప్పుడు మనకి ఏదైనా తెలియకపోయినా ఇక్కడ ఉండే లోకల్ పీపుల్ వచ్చి మనకి చెప్తారు ఇది ఇంత అని రేట్, దీని రేట్ ఇంత ఉంటుంది మనకు చూపిస్తారు. ఇప్పుడు ప్రజెంట్ నేను ఫస్ట్ ఇయర్ కాబట్టి నేను ఎక్కడ ఏ షాప్కి వెళ్ళినా నాకు తెలియకపోతే అక్కడ షాప్లో ఉండేవాళ్ళు ఇది ఇంత రేట్ అని చెప్తారు. ఇక్కడ మా ఫెస్టివల్ వచ్చేసి ఇప్పుడు పోయినసారి మాకు దివాళీ జరిగింది. అది చాలా అద్భుతంగా జరిగింది. అది ఎండి హౌస్ అందరితో కూర్చొని పూజ కూడా జరిగింది. ప్లస్ అందరితో కూర్చొని సీనియర్స్తో కలిసి ఎంజాయ్ కూడా చేసాము. సో కూర్చొని తిన్నాము. పార్టీ గురించి గుర్తు వచ్చింది ఏంటంటే పోయిన దివాళీ కంటే ముందు లాస్ట్ వీక్ ఫ్రెషర్స్ పార్టీ జరిగింది. ప్లస్ ఎంజాయ్మెంట్ కూడా అయింది. సో ఇక్కడ ఇండియన్ స్టూడెంట్ సొసైటీ ఉంది. ఇక్కడ సీనియర్స్ జూనియర్స్కి అన్ని విధంగా హెల్ప్ చేస్తారు. ఇక్కడ ఇండియన్ స్టూడెంట్ సొసైటీలో మెడికల్ ఎట్లాంటిదంటే మెడికల్ కమిటీ ఉంది. ఒకవేళ కాలేజ్ అబ్సెంట్ అయితే ఎన్బి డీన్ కమిటీ అండ్ కల్చరల్ కమిటీ మనకి ప్రతిసారి హెల్ప్ చేస్తుంది. సో నా అడ్మిషన్ అనేది ఎంబీ హౌస్ ద్వారా అయింది. సో నా అడ్మిషన్ అయినప్పుడు నాకు అంతా స్మూత్గా అయిపోయింది. నాకు ఏ ప్రాబ్లం రాలేదు. సో నేను ఎండి హౌస్కి ఇంకా సునీల్ శర్మ సార్కి థ్యాంక్ఫుల్గా ఉంటున్నాను. ఎందుకంటే ఎవ్రీ టైం నాకు వాళ్ళు హెల్ప్ చేస్తారు అన్ని ఇంకా ఫ్యూచర్లో కూడా నాకు వాళ్ళ నుంచి ఎట్లయినా హెల్ప్ દુરકું. થેન્ક યુ. નમસ્કાર, મારું નામ ખુદબુદ્દીન બુરજીવાલા છે. मैं ગોધરા पंचमहालથી બિલોંગ કરું છું. मैं यहाँ पर समरकंद में मैं यहाँ पर છે ને ફર્સ્ટ યર સ્ટુડન્ટ છું, MBBS સ્ટુડન્ટ. મારી યુનિવર્સિટી સમરકંદ સ્ટેટ મેડિકલ યુનિવર્સિટી છે, જે ઉઝબેકિસ્તાનની ટોપ રેન્ક યુનિવર્સિટીઝમાં આવે છે. यहाँ पर યુનિવર્સિટીનું ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર એકદમ સારું છે. यहाँ पर યુનિવર્સિટીમાં હાઇજીન એકદમ સારું છે. यहाँ पर યુનિવર્સિટીમાં टीचर्स इंडियन टीचर्स अवेलेबल है, तो अपने आसानी से अपने બધું સમજાવી લે છે લોકો કે अपने શું નહીં સમજ પડતી, અગર કંઈ પણ પ્રોબ્લેમ હોય છે તો આપણે ઇન્ડિયન ટીચર્સ ગાઈડ કરે છે. એનાટોમીમાં જે મેઇન સબ્જેક્ટ છે ફર્સ્ટ યરનું, એના માટે यहाँ पर 3D ટેબલ્સ અવેલેબલ છે, જેના ઉપર આપણે પૂરી બોડી 3D વ્યૂથી બતાવે છે. આપણે આસાની से સમજ પડી જાય છે કે કેવી રીતે બોડીનું શું સ્ટ્રક્ચર છે પૂરું. અહીંયા મ્યુઝિયમ અવેલેબલ છે એનાટોમીનું यहाँ पर, તો એના અંદર ઓર્ગન્સ છે, તો અમારે એ પણ બતાવવા માટે લઈ જાય છે. ઓર્ગન્સ બતાવે છે અને મને यहाँ पर ઘણું સારું છે. હવે ગર્લ્સ અને બોયઝ હોસ્ટેલની વાત કરી જાય તો यहाँ पर ગર્લ્સ હોસ્ટેલ સેપરેટ છે, બોયઝ હોસ્ટેલ અલગ છે. ગર્લ્સ હોસ્ટેલ યુનિવર્સિટીથી એકદમ નજીકમાં છે, 5 મિનિટ્સનો રસ્તો છે બાય વોકિંગ જ. અને બોયઝ હોસ્ટેલ ત્યાંથી 15 to 20 મિનિટ્સમાં બાય વોકિંગનો રસ્તો છે. અને અગર તમે બસ્તી જવું હોય છે તો यहाँ पर ડેકબિસ્કી જે અમારી હોસ્ટેલ છે ડેકબિસ્કીમાં અવેલેબલ છે, તો ત્યાંથી બસ આસાનીથી મળી જાય છે. કંઈ પણ બાજુ જવું હોય છે તો ડેકબિસ્કીથી ડાયરેક્ટ અમે યુનિવર્સિટીમાં ઓનલી 14-15 રૂપિયા ઇન્ડિયાના થાય છે બસ. ત્યાંથી કંઈ પણ બાજુ જવું હોય, ડેકબિસ્કી જે સેન્ટ્રલ મેઇન સિટી ટાઈપ છે પૂરું સમરકંદનું મેઇન એરિયા. મેં હોસ્ટેલ નંબર 5માં રહું છું. यहाँ पर હોસ્ટેલ નંબર 5માં નીચે જ મેસ છે અવેલેબલ છે,
તો આ એકદમ ઇઝીલી અમારે ફૂડ જમવા કરવાનું બધું એકદમ સારી રીતે મળી જાય છે. એક તો હાઇજીનની પ્રોપર यहाँ પર ધ્યાન રાખવામાં આવે છે. મેસમાં એકદમ પ્યોર એકદમ હાઇજીનથી લોકો કરે છે. રોટી यहाँ પર મશીનથી બને છે, તો એના લીધે પણ અમારે એકદમ સારો ટેસ્ટ પણ આવે છે. અને यहाँ પર ઇન્ડિયન કુક્સ અવેલેબલ છે, તો એ લોકો મસાલા પણ ઇન્ડિયન યુઝ કરે છે, તો અમારે ઘર જેવો જ એકદમ સ્વાદ આવે છે. यहाँ પર ફૂડ જમવા કરવામાં બધે બાજુ એકદમ સારું છે. यहाँ પર હોસ્ટેલ નંબર 5માં બધા એક સાથે જમવા બેઠીએ છીએ નીચે, બધા એકદમ સારી રીતે વાતચીત કરીએ છીએ, બધા એક સાથે બધા એક ફેમિલી ટાઈપ અમે રહીએ છીએ. यहाँ पर જમવાનું यहाँ પર કોઈ એવું નથી કે એક વખત લઈને આપણે સ્ટોપ થઈ જઈએ. જેટલી વાર પણ આપણે ખાવું હોય, અગર તમે 10 રોટી ખાઈ શકતા હોય, જેટલું ખાવું હોય આપણે ખાઈ શકીએ છીએ. અને यहाँ पर डाइट एकदम मेंटेन થાય છે. यहाँ पर છે ને વીકમાં 3 डेज આપણે નોનવેજ મળી જાય છે, યા ફિર વેજમાં પનીર મળે છે. વીકમાં 3 डेज પનીર જેટલું પનીર મળી જાય છે. અને રોજ વેજ જ હોય છે. ગુજરાતી ફૂડ બધી એકદમ સારું હોય છે यहाँ पर જમવા કરવાનું. यहाँ पर કુક્સ ઇન્ડિયન અવેલેબલ છે, તો એ લોકો મસાલો પણ ઇન્ડિયન યુઝ કરે છે અને એકદમ સ્વાદ આપણે ઘર જેવો સ્વાદ આવે છે. હવે મારી હોસ્ટેલની વાત કરીએ તો यहाँ पर હોસ્ટેલમાં એકદમ સિક્યોરિટી છે. यहाँ पर છે ને બાયોમેટ્રિક્સ CCTV કેમેરાસ લગેલા છે અને બાયોમેટ્રિક્સ આપણે મૂકેલું છે ગેટ પર, તો આપણે બહાર જઈએ તો પણ ખબર પડી જાય છે કે કોણ બહાર ગયું, કોણ અંદર આવે છે. અને यहाँ पर હોસ્ટેલનો ટાઈમિંગ સવારના 6 વાગે ગેટ ખુલે છે અને રાતના 9:30 વાગ્યા સુધી ગેટ બંધ થઈ જાય છે. એના પછી કોઈને પણ બહાર એન્ટ્રી નહીં આપવામાં આવતી હોસ્ટેલથી બહાર. હોસ્ટેલમાં સિનિયર્સ ઘણા એકદમ સપોર્ટિવ છે. એ લોકો હર કમિટી બનાવેલી છે. મેડિકલ કંઈ પણ પ્રોબ્લેમ હોય છે તો અમે ડાયરેક્ટ સિનિયર્સની વાત કરીએ છીએ, કે સ્ટડી રિલેટેડ પ્રોબ્લેમ હોય કે મેડિકલ પ્રોબ્લેમ્સ હોય, અમે ડાયરેક્ટ સિનિયરને વાત કરીએ છીએ. સિનિયર એકદમ સપોર્ટિવ છે અમારે, यहाँ पर एकदम मदद करे છે. હવે વાત કરી જાય આપણે यहाँ पर હોસ્ટેલમાં હીટર્સ અવેલેબલ છે. ગરમ પાણી માટે આપણે બોઇલર્સ અવેલેબલ છે, તો હીટરથી એકદમ રૂમમાં એકદમ સારું રહે છે. ઠંડીમાં પણ કંઈક એકદમ ઠંડી નહીં લાગતી અને હીટર્સ અવેલેબલ તો એકદમ સારું રહે છે. અને પાણી તો ગરમ જ આવે છે 24/7. લોન્ડ્રી यहाँ पर અવેલેબલ છે. વોશિંગ મશીન્સ નીચે હોય છે, તો આપણે 24/7 જઈને પણ જ્યારે જઈને કપડાં ધોવા હોય છે તો એ ધોઈ શકે છે. यहाँ पर હવે વાત કરીએ વેધરની આપણે, તો यहाँ पर વેધર ટેમ્પરેચર છે ને ગરમીમાં 30 to 40 રહે છે, જેમ ઇન્ડિયામાં જેમ છે એમ જ. અને નોર્થન રિજનમાં જેમ ઇન્ડિયામાં જે ઠંડી થઈ જાય છે, यहाँ पर -20 to -40 तक 30 तक ટેમ્પરેચર જાય છે यहाँ पर સમયમાં. બટ એટલું વાંધો નથી આવતો, કમ હીટર અવેલેબલ હોય છે તો એમાં. અને એ ટાઈમ પર અમારે યુનિવર્સિટીમાં પણ વેકેશન્સ હોય છે, તો અમારે બહાર કોઈ એટલું જવાની કંઈ જરૂરત હોતી નથી. હવે વાત કરીએ આપણે ISSની, ઇન્ડિયન સ્ટુડન્ટ સોસાયટી, જે MD હાઉસે બનાવેલી છે કમિટી એક, જે સિનિયર્સ બધા જે હોય છે અને એ લોકો ઘણું સપોર્ટ કરે છે બધી રીતે. અગર કોઈ બીમાર પડીએ છીએ તો પણ આપણે એકદમ હોસ્પિટલ કંઈ પણ કામ હોય છે આપણે બહાર, જે પણ અગર પ્રોસેસિંગ વર્ક હોય છે, જે પણ એડમિનિસ્ટ્રેટિવ પ્રોસેસ છે, કોઈ પણ બધું કામ હોય છે. અગર આપણે નથી જતા તો એપ્લિકેશન આપવાનું, અને પછી અગર આપણે નહીં સમજ પડતી કોઈ ટોપિક તો એમાં એકેડેમિક કમિટી બનાવેલી હોય છે, તો એના અંદર આપણે કંઈ પણ ડાઉટ હોય છે તો અમે ડાયરેક્ટ એકેડેમિક કમિટીને પૂછીએ તો એ લોકો એકદમ ઇઝીલી આપણે એક્સપ્લેન પણ કરી દે છે. અને કંઈ પણ વસ્તુ ના સમજ પડતી હોય તો એ લોકો ઘણું ગાઈડ કરે છે यहाँ पर. અને મેં થેન્ક યુ કહું છું MD હાઉસને, જે એટલું સારું આપણે ISS મેમ્બરની ટીમ કમિટી આપણે બનાવી આપી છે, આપણે ઘણું એકદમ સપોર્ટિવ કરે છે. તો મારો ઘણો આભાર. મારું એડમિશન MD હાઉસના થ્રુ થયું છે. MD હાઉસ થ્રુ થયું છે. મને બિલકુલ પણ કોઈ પણ પ્રોસેસિંગની કંઈ પણ ડોક્યુમેન્ટેશનની કોઈ પણ ઝંઝટ પડી નથી. તો MD હાઉસવાળા જ મારું બધું કામ સહેલાઈથી કરી આપ્યું છે એ લોકોએ. અને આખિરમાં બસ મેં થેન્ક યુ કહેવા ચાહું છું MD હાઉસને અને સુનિલ સરને, ડૉક્ટર સુનિલ શર્મા સરને, અને ISS મેમ્બર છે જે એટલું મારું હેલ્પ કરે છે यहाँ पर યુનિવર્સિટીમાં. અને કંઈ પણ પ્રોબ્લેમ હોય છે તો એ લોકો બધું મારું સેટલ કરી આપે છે. અને મારા પેરેન્ટ્સ પણ ઘણા ખુશ છે આ વસ્તુથી, અને એ લોકો ઘણા સપોર્ટિવ છે MD હાઉસ. થેન્ક યુ. આભાર. Hey everyone, from Lucknow, Uttar Pradesh. I am a first year student at Samarkand State Medical University, Uzbekistan. I got admission through MD House in here, Samarkand State Medical University, Uzbekistan. Talking about our university, it is one of the best government medical universities in Uzbekistan. It is also the top ranked one in Uzbekistan. Talking about the infrastructure is really well equipped with new technologies so that we can easily get our practical lessons and understand it physically. Like in anatomy, we have Indian faculty, which is the top priority subject for an MBBS student. We are equipped with 3D levels of tables, which show us diagrams overall, and we can understand it much better.
We've also got international faculty in minor subjects like history of Uzbekistan and Latin. Now talking about the girls and boys hostel. First, the girls hostel, which is not far away, just around 5-minute walk from the university. And my hostel, which is hostel number 5 of MD House, is near Dag Biski, from where you can call it the center of Samarkand, because you can get a bus to each place from Dag Biski in very cheap rates. Cheap rates as in around 2000 som, which when converted in Indian currency is around 10 to 15 rupees. You can get buses to everywhere from this place. And this hostel is around a 10 to 15 minute walk from the university. So it's not far away. And it's really cheap, as we can book taxis from here just by giving out hands, or maybe using some apps like we use in India, like we use Ola and Uber. It's quite expensive in there, but in Samarkand we can use Yandex Go app to book taxis, which are really cheap as compared to India, Ola and Uber. Talking about the security of our hostel, which is hostel number 5 of MD House. There is 24/7 camera surveillance going on so that we can catch on wherever we want to see. And there's also a face recognition machine enriched with our biometric lock, so that seniors and guards can always notice that which child is going out at what time and what time is he or she entering. There can only be several people entering which have already been recognized by the machine. Talking about the security, which another point, there's also a guard 24/7 present near the face recognition machine, who has his own proper office, and he covers all the area within 24/7 time. The timings of our hostel 5 is from morning 6:30 am to night 9:30 pm, and it's fixed. There are no limitations out of it. Talking about more of the facilities present in the hostel, there's a room heater that works 24/7 to maintain the temperature of the room. Also, there is a proper laundry area with equipped machines where we can wash our clothes. The timings are flexible according to the season. As you know, there are winters coming nowadays, so we are fully equipped with hot water, geyser everywhere for bathing and for laundry. There's a proper space for washing our clothes where we can wash them with proper machines and detergent. Now talking about the mess, we have got a separate mess in ground floor of our hostel 5. Where the food is prepared very hygienically, and there's a separate space for eating all together, where we can interact with our colleagues or seniors or juniors, which is a very good point, because in rooms we cannot interact, and thus we got a specific place for where we can interact with our seniors and juniors at the same time while having food. Talking about the food which is in the mess, we get a proper balanced diet in our food. We get lunch, breakfast and dinner. Breakfast is served in the morning, and there are specific timings fixed for them. The best thing is that there is no limitation in the amount of food you have to intake. You can take as much as you want and as much as you can eat. So for breakfast, like we have parathes and curd. In lunch, we can get rice, dal and rotis with proper pickles maybe sometimes. And in dinner, we can get some sort of sabzi or vegetables with dal, roti and rice, which is a proper balanced diet required for a medical student, obviously, to study good and remain good in healthy form. So now talking about exploring the city, there are many heritage items and heritage places where you can explore the history of the country. For example, in Samarkand, there are many places like Silk Road and Registan Square, where the trade used to happen many years ago, and you have to find many historical sites in there. And next, talking about places which students can visit easily and very cheaply. So first of all, I will be talking about Mekon Mall, which is adjacent to our university. As whenever we get a 20 to 25 minute break, we always go to Mekon Mall to eat some food, as the food there is very tasty, as we get enough time to get eaten by. Now talking about other places like Family Park and Amusement Park, there are a lot of swings. Like, you know, in Indian fair there are swings for money. We can here also go to swings, and we can pay a limited amount of money for them to get a ride. For example, we can pay around 65 to 70 rupees for a ride, which is around 10,000 som if converted to Samarkand currency. Talking about the festivals organized at our place by especially MD House and its hard work, we can always say that ISS helps us in this organizations. First of all, like few days back, we had our Diwali program in which there was a puja, and then we had langar in which we ate food. Before that, we also had our freshers, which was really well organized, as every junior and senior were together. We had organized our dance parties, and also many people participated in those, which made the program very lightning.
Before that, we had our Navratri program where there was a large hall booked especially for first year students, because it was our first time, we had to enjoy. So everyone was in traditional dress and the songs were playing too good, in which we enjoyed and had a lot of dance. At the end, we had our dinner and it was a blasting night. And in between those festivals, the staffs of Dean office also came, and sirs and ma'ams really appreciated the efforts of ISS and MD House, as the things were very well organized and the dinner was lit. They also appreciated the Indian culture, as we showed it in Navratri and Diwali. Now talking about ISS. ISS basically stands for Indian Student Society, which is a group of responsible people created by MD House so that everything can be managed well at a place in a foreign country. Because you know, there are many unpleasant and unmannered people which cannot be treated right. So there's a group to treat them all right. There are many parts divided in ISS. For example, the medical committee, the academic committee, the dean office committee, and cultural committee. The basic works of these people are known by their names. As we know, medical committee, there are people responsible for whenever a person gets sick, we inform the person and he or she helps us too much in getting into the hospital, getting our medicines, getting into doctor's prescription, etc. Talking about cultural committee, we know that, as I told you about the festivals and freshers organized by our seniors, it was really responsive of cultural committee for organizing those things. And Dean Office Committee, as we know, many students sometimes they are sick, and in a foreign country the temperature varies regularly. So whenever a person gets sick, he or she informs to the Dean Office Committee member, and they inform to the Dean Office so that we can get our NB and later remove it by reworking on it. Also talking about the academic committee, which helps us in study and study materials or getting to know about the university and the teachers' interaction. At last, I would like to thank you, MD House, for creating such a responsive and creative committee as ISS, Indian Student Society. At last, I would like to thank you, MD House, Dr. Sunil Sharma sir, and ISS committee for managing everything. Like everything, I really mean everything, as from the admission procedure to our receiving to our taking to the hostel and managing till now. I really didn't feel any problem at all. All thanks to MD House, Sunil Sharma sir, and ISS committee. My parents were really relaxed only due to these people, as they promised us that everything will go smoother. We didn't ever face any problem during these processes. Thank you, MD House, Sunil Sharma sir, and ISS. I am from Rajasthan and I am a student of Samarkand State Medical University. Samarkand State Medical University उज़्बेकिस्तान की नंबर 1 गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है और इससे एफिलिएटेड काफ़ी सारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स भी हैं जो कि समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी के साथ कोऑपरेशन करते हैं और यहाँ पे हमें प्रैक्टिसेस करने के लिए और क्लिनिकल एक्सपोजर दिया जाता है। और समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी WHO और NMC की गाइडलाइन पूरी फुलफ़िल करती हैं और ये अप्रूव्ड हैं। USMLE भी आप इसके थ्रू दे सकते हैं। हॉस्टल की बात करें तो बॉयज़ और गर्ल्स हॉस्टल दोनों अलग अलग हैं। बॉयज़ हॉस्टल रिपब्लिकन हॉस्पिटल के पास है और गर्ल्स हॉस्टल यूनिवर्सिटी मेन बिल्डिंग के पास है। यहाँ समरकंद में इंडियन फूड्स और हॉस्टल के अंदर भी इंडियन फूड्स और इंडियन कुक्स हैं और बाहर भी इंडियन फूड्स इजीली अवेलेबल हो जाता है अफोर्डेबल प्राइस। हॉस्टल की सिक्योरिटी की बात करें तो हॉस्टल की सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे 24/7 CCTV सर्विलेंस होते हैं और हॉस्टल टाइमिंग सुबह 6 से रात 9 तक होता है। बायोमेट्रिक मशीन भी है। हॉस्टल की सिक्योरिटी में गार्ड्स वगैरह भी अवेलेबल होते हैं जो 24/7 देखते हैं। समरकंद सिटी की बात करें तो समरकंद सिटी काफ़ी अच्छी काफ़ी खूबसूरत सिटी है। यहाँ पे काफ़ी सारे टूरिस्ट अट्रैक्शन प्लेसेस भी हैं जैसे कि रेगिस्तान स्क्वायर हो गया, फैमिली पार्क, मैकॉन और भी बहुत सारी जगह हैं। उज़्बेकिस्तान में समरकंद की मेडिकल एजुकेशन की बात करें तो काफ़ी अच्छी है। मुझे पर्सनली लगता है कि यहाँ के एजुकेशन को हम यूरोपियन कल्चर से कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे रोज़ आपका वाइवा लिया जाता है जिसमें आपके मार्क्स दिए जाते हैं। आउट ऑफ 5 में से आपको कितना मिल रहा है। अगर 2 होते हैं तो वो रिवर्क माना जाता है और 3, 4, 5 होते हैं तो आप पास हो। 5 मतलब काफ़ी अच्छे आप परफॉर्म कर रहे हो। अगर आपके 2 नंबर आते हैं तो उसको रिवर्क माना जाता है और आपको दोबारा से वो क्लासेस अटेंड करनी होती है। उज़्बेकिस्तान में समरकंद सिटी में ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ काफ़ी अच्छी हैं। जैसे हमारे इंडिया में ओला और उबर चलती है वैसे यहाँ पे यांडेक्स चलती है जो काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में आपको ट्रांसपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड करती है और यहाँ पे बस ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी अवेलेबल है जो कि काफ़ी चीप है। उज़्बेकिस्तान का कल्चर काफ़ी अच्छा और काफ़ी फ्रेंडली है। यहाँ के लोकल पीपल जो हैं वो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर देंगे जो भी आपको दिक्कत होती है उसमें। MD हाउस हमें ISS की हेल्प प्रोवाइड करता है। ISS मीन्स इंडियन स्टूडेंट सोसाइटी। इंडियन स्टूडेंट सोसाइटी हमारी जितने भी हमारे पर्सनल या पढ़ाई से रिलेटेड काम होते हैं उसमें हेल्प करता है। ISS के अलग अलग
कमिटीज़ बनी हुई हैं, जैसे कि एकेडमिक कमेटी, मेडिकल कमेटी, डीन कमेटी। इसमें अगर आपको किसी भी चीज़ से में प्रॉब्लम होती है तो आपकी ISS हमेशा हेल्प करेगी। आपका अगर रिवर्क लगता है तो वो दोबारा आपको पढ़ा देंगे। अगर आप बीमार होते हो तो मेडिकल कमेटी आपकी हेल्प करेगी। आई एम वेरी ग्रेटफुल टू MD हाउस जिसने ISS की एक टीम बनाई। अगर बात करें MD हाउस की, तो MD हाउस ने मेरा एडमिशन प्रोसेस काफ़ी स्मूथ बनाया है। मेरे वीज़ा से लेकर के एयरप्लेन टिकट तक, यहाँ के डॉक्यूमेंटेशंस एंड ऑल सब में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी है। आई एम वेरी थैंकफुल टू MD हाउस एंड डॉक्टर सुनील शर्मा सर फॉर स्मूथिंग माई एडमिशन प्रोसेस एंड ऑल रिलेटेड क्वेरीज। थैंक यू सो मच।